Saam number 119, siarhnak 12 le 13. Aw Bawipa, thang na pha ding, na dante i zirhtu hram law, na thukam nangmah pehnakte cenin cawm ngaiin siartu ṭiau de ing, cawm ngaiin siartu ṭiau de ing. Na thu siar le cu kang. Aw Bawipa, thang na pha ding, na dante i zirhtu hram law, na thukham nangmah pehnakte cenin cawm ngaiin siartu ṭiau de ing. Tlawm ni uh, hetengah cawm ngaiin siartu ṭiau de ing ti i le, proclaim, than, cawm ngaiin thantu ing. Tlawm ni uh, tengin siar hrih a sing khaw. 13 hnak ni uh siar bet a sing. Na rel suakmi cin le dan pawl hmuahhmuah kha ka hmur in ka than ding. Tengah tu than ding, mi tuah ah, cawm ngaiin siartu ing, tlawm ni uh, than ti zawng a feh i hiam man, proclaim, reltu ing ti lamin, tunia ah rel a sing khaw. Kin thulu ah zir fuh, than fuh, zir fuh bik cen than fuh khai, fuh bik timi ni uh thawn thazaang langtlang a sing. Songenhnak cawm ni uh nei ang. Pa Pathian, nangmah na i thla, na ninghiauhnak, na ngaihharhnak, na ithnak te manin hetengah toben ngawn i ing, kin phahnak pakhat khai tel lo i, na ninghiauhnak i hngalpha pakhat khai nei lo i ing, nangmah man liang i, Bawipa, kin lakah thu kin reltu lei, na daihnak te kin hmuruaitu lei, na thu ei a songlawi dan zia le na thu he zir fuh a kul dan, than fuh a kul dan te kin nunhnak ah kin cukin, na thu a anghnak a dim David siangpahrang pa cabit neitu ah cabit tam ngai a nei ta in le rong neitu in rong tam ngai a nei ta in na thu ah i anghnak tam sawn i a timi tu, aw, hallelujah. Pa Pathian, kin hnenah lo kin hlattu lei na ciangrau thla na per a, kin thinlung ṭenah nang thu kin reltu in Jesuh Khrih hmingin sawn a ngen ing, Bawipa kin Pathian. Amen. Ciangrau thla ah phan niu in zir tlang a sing khaw, phan niu in than tlang a sing. Karate zir fangin, hemi khapat he level a level a um de ca. Hmaisa ber ah a ngau niu. Angki ngau ah a ngau niu pen ruai de i, khapat he. Cami hnuah ah tlawm niu zir ngah le khaw, yellow, aire. Cami hnuah ah thiam am am hang a ku cin pha am am, ku khan pingya thiam am am i le khaw, orange, lingmaw yawng niu i ruai de i. Cami hnuah ah sang deuh le khaw, mepian, blue. Cami hnuah ah thiam am am le khaw tu, a hing, green timi khapat he pat ruai. Cami ben fangah thiam am am le khaw tu brown tinhak, a pawl, a hang lam pawl. Cami ca ben hnuah fangah a sang ber fangah black label tinhak, a hang he neta ber ah pen ruai de i. Cami he karate zir tein isni sansi, isni sansi ti ṭaiṭau a, zing siar zan siar a, a cin hnuah, amahte level ah a feh zianzo dan i. Cami ah nikhat maw nihnih lek zir a cia, capa a black label he pen thil om ti fang tu pen thil i a hming in tu, zeiman ti fang dawr ah zuar man ah pen sang se lai aw, he pa tu black label rori tin san sing lai, a zei khai thiam hlah se lai, cia tu thu lo vang ngai tu i, tun san ah Christian nun ah cami kin tam ngai i, level ni niu ah step by step ah ciangrau hla kong hawihnak, cukhnak, nun ah khai dakhnak, hmang thilhnak ngaingai he um hang lo a cia, black label he a sang ber ang e, pha e tia, pen ve liau men ma cia, a zei le a hmang tlak ta loi lo, am lu lo a, mah relhnak khai ling ngaingai lo. Zei hemi i relhnak ai a effect zei thleng tu i ti khai ling ngaingai lo. Minung tam ngai kin ummi he, hemi Sam mi tua kin siarmi a daih lo man zirtu, phan niu in dan he zirtu. Maw Jehovah, nang cu thangṭhat tlak na si, na sakhua dan pawl cu i zirh aw. Zirhtu, Pathian hnenah zir kin kul timi he, heteng hmaisa berah hmu i sing. Camanin tuniai na level he zeizah i? Yellow, green, blue, orange, brown, black, tiah kin nunhnak ah um de a ca. Cami tu kin penmi le kin nunhnak he a khat tuhnak i, kin pongmi, kin sermonmi, mi thazaang kin pemi le kin nunhnak he a khat tuh ṭhiahṭhomi he Sam 119 kin relhnak i ti he, hetengah Bible ah kin cukhiamhnak i. Dr. John Piper tihnak tunah nung lai le Pathian ai mi hman le laibu phapha a suahtu in a nunhnak hmuahhmuah tetti khanmi lai niu siar ngah cia thazaang ngah ngai ing. Cami tu a naupang lai ah i nu in sumpua ah, sumpua suak i suak tuh cang fangin i cah ṭiau de mi tu Thufim a lianpui 3 a cik niu 5 in 6 i ti. Cami tu na thinlung veksen in Jehovah rinsantu, nangmah ai fimhnak linghnak te ah ṭhum dun mah, na lampui te hmuahhmuah khiah a hnenah aptu, amah in na lampui te cangruaitu i, amah mithmuh ah fim tla in um mah, Jehovah khiah kihzahtu sawn lai thil pha lo te tu thlumtu tiin thu i cah ṭiau de i ti. Cami tu ni siar i nu ah i cah de mi caben i nunah thil pha lo thleng ṭiau, thil pha lo a um cangah i hih ṭiau mi tu Galatia lianpui 2 a cik niu 20, kei tu Khrih hnenah khengbet in um zo ing, a nungtu tu kei i nawn lo ing, keimah ah Khrih nung sawn i, caman ai atu ah, atun taksa i nunhnak tu i ittu i hrangah a pe duntu Pathian Fapa sanghnak thawn nung ing, haihawh ing ti he hih ṭiau ing. Caben i pa in, a pa tu Rokma tlawngsia ci hen, tun kin zirmi Rokma. Cami bawntu William Piper, a fapa tu John Piper. Cami a pa a New York in German ah Bible tlawng i kai tuh fangah, lai niu i ngatmi tu zei i ti fangah, Isaiah 41 a cik niu 10, kih mah, zeiman ti fang na hnenah a um ing, na thinlau mah, zeiman ti fangin keimah tu na Pathian ing, na cakruaitu ing i, na bawmtu ing, i dikcanghnak kiahhan lam kut in na awhtu ngiau ing, timi niu lai i ken in Bible tlawng i doctor i ngah tiangin hemi he ni siar i pa i kenmi i siar de hnak i ti. Cen Bible tlawng i kai fang i rah ngai, i harsa ngai, sum le pai khai i buai ṭiau, mi hmai ah, mithmai nei lo ngai ah, khuadang ah German lam ah i um fangah, motor khai lai ben lo ah bicycle thawn tlawng i kai de fangah, zei i nunhnak ah siar ṭiau ing ti fangah Sam 23, Jehovah tu i khaltu i, zei khai i tlasamtu lo i ti niu he siar ṭiau de ing ti. Cen pastor i per fangah dohnak tam ngai, i daih lo tu khai tam ngai um i, cami fangah thazaang i lang ṭiau mi tu Sam 42 siarhnak 5, maw i nunhnak zeiman ah ut ngiau i si, zeiman ah i song ah buai ngiau i si, Pathian um lam tu lai, zeiman ti fangin amah tu thangphat leh tu ing, amai hmel hmutu a cia amah hnenin bawmhnak co tu ing ti he pastor i per song hmuahhmuah i kum 30 song i la i ti. Cen a veikhat tu i thitum a cia cami i thitum liau i urnhawm ngai fangah thazaang i ngah a i cak lehnak tu Sam 46 siarhnak 1, Pathian tu i rawl himhnak le i cakhnak i harsa tawk caan ah i bawmtu nong ber i ti he i cak lehnak Bible verse i ti. Cen i beidonghnak le thil danglam ngaingai i nunhnak ah a thleng cang ah i hih ṭiaumi tu Sam number 37 siarhnak 25, 26, nangmah sial lo van ah ei sukhiah nei ing, leivum ah khai nangmah thlei ei sukhai ittu nei lo ing, i ithnak um lo i, i taksa i thinlung te tu derthawm in um khal selai, Pathian tu i thinlung ei lungpui le kumkhua ei i covo i timi he i hih ṭiau demi i ti. Cen zatlakhnak le khia tlaksiathnak tluang lo ngaingai ah i um caan fang Job siarhnak pakhat, Job a lianpui 1 a cikniu 21 ai, i nu pum, i nu sulsong in kawngkawl ai suak in, kawngkawl in lel leh tu ing. Jehovah i pe ai, Jehovah in langsal i, Jehovah ai hming tu thangphat in um tu seh ti he siar ṭiau de ing. Cen sizungah i zawng caan, i cak lo caan vai tam ngai ah Rom 14 siarhnak 7, 8. Zeiman ti fangin nin lakah ei sukhai amah hrangah nung um lo i, mah hrangah thi khai um lo i sing. Zeiman ti fangin kin nung ah i tu seh Bawipa hrangah nung tlang ai, kin thi ah khai i tu seh Bawipa hrangah thi tlang i sing. Ciamanin kin nung ah i tu seh, kin thi ah i tu seh Bawipa ai i sing timi niu he a harsa ngaingai caan ah khai tawk ṭiau ing. Beidong caan ah Korin kuat hnih a lianpui 4 a cikniu 16, 18. Ciamanin beidong tu lo ing. I sumpua minung tu ṭumsuk vivo khal selai, i songlam minung tu nikhat hnuah nikhat thar zianzo i, zeiman ti fangin rei lo song niu hrang kin tuarmi harsa hnakte pawl he leh hnuah fanga ropui ngai a kin um tu hnak kumkhua hrangah kin bawnsah thliahthlo i ti he ling i sing. Hmuthil mi ah feh lo ai, hmuthil lo thil pawl ah feh sawn i sing. Zeiman ti fangin hmuhthil mi thilte tu camkhat niu i ai, hmuthil lo mi sawn tu kumkhua in hmun i, dungsip tu a Satan a temptation thlemhnak i tawk cang fang Matthai a lianpui 7, a cikniu 7 in 11 tiang, ngen tu i pe tu, pe in um tu i si, si tu i ni, hmu in um tu i si, kurh ceuh tu i ong in um tu i, zeiman ti fangin a ngen tu kip in ngah i, a si tu hmuah in tawk i, a ceuh tu hmuah in dawngkham ong sa in um i, ti he songen nun ah i khuk i cai cin ruai ṭiau de i dungsip tu cang, ciaman a dungsip lo in um ṭiau de ing. Cen hua boruak sia ngaingai, thu phalo ngaingai i za cang, Rom a lianpui 8 a cikniu 28. Cen Pathian ai a ithnak, amah tumtekhnak bang ai a komi te hrangah zei hmuahhmuah he a phatu a bawn tlang sek i, zeiman ti fangin Pathian in a ling cia mi te pawl tu a fapa bang hnakah thleng dun zianzo hnakah kin ruat cia i, fapa tu unau tampui lakah fatir a iang in, cathlei ah Pathian in a ruat cia mi te tu a ko a cia, a ko cia mi te tu rokhei co ruai i, cen thiam co ruai te mi tu a songlawi hnakah haih fawm fawn i timi he thazaang cia ni siar, Bible thawn a ni siar i nun he i hmang fangin Satan in i tawk ban lo i ti. Cami tu he mi Sam 119 ah kin zirh mi i le sermon pha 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 ngai hle ni ngai tu hnak thazaang um in a pui ca. Hemi Bible rori he kin nun ah um in siar in mituai Pathian mi hman John Piper a ti bangah kin nun hnak rori ah kin na per hmun ah, appointment kin feh hmun ah, kin thinhnawm caan ah, kin ang caan ah, kin ro caan ah, kin ang hiang hau caan ah, hemi Pathian kamsuak thu he kin nun hnak ah hman ben ṭiau le sing kho. Cemi thu Pathian a daih ber mi sawn i, cemi thu Pathian ai kin hemi Bible kin pen hak ai a dik be pui sawn i ti he, hete ngai, Sam 119 David in a ngan hnak ah hmuthil hnak sing. Cemi a tunia kin sik tu mi tu, cemi manin hemi kamsuak thu he i zirh tu ti David a daih ze hang e, a ling ze, kamsuak thu thawn feh le sung thil lo, kamsuak thu thawn feh le hnangam daih hnak, um ṭiau hang, ang ṭiau hang, buai lo hang ti a ling ze fang a, Bawipa, na dan te, na thu te he i zirh tu hang law, i daih ze kho, i na sakhua dan te he i zirh tu law, tiah hetengah la a phuah hnak i, cami he tunia kin vek sena kin kul ngel ngau hnak i. Thufim a lianpui 1 a cikniu 5 hnak ah mifim in bil a, mifim tu, mifim in a bil in ling ai, cami tu zir ṭiau de i ti, ni siar zir ṭiau de i. Thufim a lianpui 9 cikniu 8, 9 ah mi hnihsan hmang nun, mi hnihsan hmang te nun rem ah na hua muah ngai. Mifim pa khiah hautu lei na it amam tu i, mifim pa hnenah nun zirhnak petu lei fim amam tu i, midik pa zirhtu lei zirhnak lamah khangso amam tu i. Aw, a phadan in kho. Cemana Zei kin rel i he tengah zir kin kul. Aw, i ca then hang he zat hang, i kum kha he zat hang, crusade kha he zat, sermon kha he zat, Bible kha he zat siar ing tiah ca timi he um lo i, zei i zir thi tiang rori ah zir zian zotu he, he tengah hmu thil i sing. Ceman Bible he ni siar, zan siar, can kin harsa caan ah khai hih kin kul mi, kin nuam ah hmuifu kin co caan ah khai hih kin kul ṭiau mi i ti he tunia a thar in lingtlang le a nga sing. Cami ah zir ti fangin, pastor te, pastor, the spiritual gift pat cote, teaching gift cote, lehka zir tua uah de sing, hman a tel tu tel hle ni, ngangai tu maw, pastor tiang, teaching zirhtu tu rori ah Pathian a rem a ruat mi, rauhlat thil pe a co mi te tu zir le kho tu thiam bai ngai deuh tu hman, thiam bai deuh rori, ling thil hnak hai um deuh de, cami tu a el thil lo i hman i na pui a ca, cate lek sik tu maw ti fang tu i lo i, zei i ti fang a, kin vek sen sik tu hnak sawn i ti he hmu thil i sing, sangtu a vek, kin vek sen in ciang rauhla kin sawng ah um i, cami ciang rauhla ah zir thil ṭiau i sing ni siar he. Bible ah zir thil, can kin hmuh mi, kin hiang cingkim, circumstance ti hnak, thil a cang mi vek sen, piahtana ah i tu seh, ang hnak ah i tu seh, zir thil i sing ngangai tu, thil zir ti fang a harsa hnak ah rin he tam ngai zir ngah sawn de he na sing minung te he. Buai kin tawk caan, tluang lo ngaingai kin um caan fang Pathian he kin ben caan he tam ngai sawn riangri de ti he kin nun hnak ṭen ah hmu thil i sing. Caman tunia ah ciang rauhla neitu i le sing kho, cami ciang rauhla in tu kin zirh ṭiau de i. John a lianpui 14 a cikniu 26 ah, Thlarau Thianghlim in thil hmuahhmuah nin zirhtu i, nin rel zo ing, ka lo sim zo, ka lo sim zo mi thu hmuahhmuah khal a lo mangter thluh ding. Nin rel sal mi thu a vek sen in nin hih ruai le tu i, ciang rauhla Pathian a um le sing kho, Pathian hemi kamsuak thu he ling thil de i sing. Na pui ca ciang rauhla nei lo le sing kho tu Bible he siar kin hiam bul hlah ai. Kin awk ṭiau ai. Tun ṭum ah ina kin i ṭawan kuai Joseph i fanfang. Rong he suan de, thiam tawk in keimah khai suan ca. Ina rong suang bik lo ing kho khia teng tu rong suang saphu hmu rori per ve. A daih hnak tu ti ar awm te khai thiam tawk a bawn bel te khai kang ruai sek. Bawn ca ar awm ti niu khai hawp ruai ca. I awk ciau i ti, hmut cang i awk ciau i ti. A tlum tu a ruat fang i, hetengah i lel ṭiau de i, i lo i ling thiam tu i ti ca, i thinlung niu ah, aw, he Bible siar hiam lo te he, a nun a rauhla um lo man, a lel ciau de siar hiam lo tha zawng ngiau. Caman tunia ang kho, Bible hal hnak nei aw sim. Bible na nun hnakin na ngai ruah ro caan um am? Bible he siar hiam hnak thinlung song lama soktu nei aw sim. Nei hlah le si kho na piangthar lo men ma thei na. Piangthar uah duna, vankai tu a uah duna hel tlok ngiar ngau bai ngai. Caman tunia Bible na siar hiam lo tha na zawng ngiau. Zei rel lo a um le si na nun phan tak niu in cek dun tu in na sawm i hiam i. Zeiman ti fangin ciang rauhla kin song a um le kho tu amah ei laibu, amah a ngan hnak, hemi Bible tu kin uar ze, kin daih ze thlat thil lo i ing. Pom cia thut ṭaiṭau a cia a sun a zan in nu hei, fa hei, thil dang hei, caan hei, sun hei, zan hei rori a sik hiam hnak ngaingai. Ciang rauhla in kin kai de i, cami nei hlah le sin na piangthar lo thei na. U le naute, caman tunia na piangthar lo pang i le kho. Hetengah Efesa a lianpui 1 a cikniu 13, 14 a kin rel bangin, Ninte khai thutak kamsuak thu, hemi auhnak Thuthang Pha bila nin za fangin Khrih khiah sang i si. Amah nin sang fangin Pathian in a tiammi Thlarau Thianghlim in ṭazik nin khen i, Pathian a nin lei zo ei a neihmi pawl a tlen lai hlan lo Thlarau Thianghlim he kin co tuhmi ro amah khan i, ciatu Pathian ropui zia thangphat tuin kin bawn i, tiin ngan hmu tu i sing. Ciaman tunia ah Jesuh Khrih cross ah keimah ai aw, keimah neia rori ah amah ai rolsa cia, i tuar tuhnak hmuahhmuah i tuarsa cia, leiba hmuahhmuah kha i kuansa cia, ben liang zo ing tiin i phuangsa cia, ciami hnuah phum in um a cia, thihnak a neh lo a, ni thum hnuah tho le a, ciami tho le hnak ah kei khai i tel ve a, thiam co in Pathian a i phuang zo i ti tunia sangtu in Bawi Khrih hmingin na sawm i hiam i? Ciami lek tu piangthar hnak hi. Ciami na sang sawng pan na sawngah ciang rau hla um a cia, ṭazik na khen a cia, Baibal daih thiam hnak kawi cia fang lek iana. Ciamanin tunia Baibal ni khat ah vei khat tel siar hlah le si ko. You are so guilty. Mawh pui bawn i si Pathian hmaiah. Hetengah John a lianpui 16 a cik niu 13 ah i khalhselai thutak thlarau a thleng fangin tu anih in thutak hmuahhmuah ah nin hoi tu i, zeiman ti fangin amai palung suakin thu rel tu lo i, a theih a ling ciami thute nin rel sawn tu i, nin hnenah thil a kawi leh tuhmi hmailam thu khai phuang tu i ti hmu tu i sing. Ciamana Baibal tu ciami ciangrau hla kong hoi hnak, ciangrau hla kin ur ruai hnak thawn zir thil ṭiau i sing. U le naute, ciamana Thuthang Pha phuang hmaisa ta in zir hmaisa tu, cen mi rel siam hmaisa ta in na nunah nangmah le nangmah khai cek dun hmaisa tu, ciami tu zir hnak taktak i, cen a mi na kawk tu hmaisa ta nangmah he sawngen hmaisa hrih tu. Cen mi cim phur na ruaitu hmaisa ta nangmah he it hnak a um maw um lo ti cek dun hmaisa hrih tu. Ciami lo ah tu damiah rukau tapung kin cang ṭiau de. Hetengah Baibal in tu ciami daih lo cia zir, Bawipa, David tu Bawipa na dan te he a ur ze a pha ze, ciamana i cuk tu, i zir tu. Ciami zir rori he, zir hmaisa rori kin kul. Cia fang lek ah kin ral khai pha he na. Pathian mi tua chairman in khai rel zo a cia, hemi fang khat i ti, ciang ngai a ling hnuah fang a fang khat i ti he khau ngai in rel i sing. Catiang pa i Baibal khai i van a feh tu ing i Baibal tu ciangrau hla a an hawm tu lo mi, cen a sual thil lo mi, a khelh thil lo mi i ti sang le sing kho ral pha ngai ding pui ngam de he na sing. It hnak khai ca ti pa. Pathian tu it hnak i ti kin nunah ciang i le kho, ciami it hnak tu kin sawngah ciangrau hla buri ti. Roma lianpui 5:5 ah ciami a burhmi taktak co le sing kho. Ciami it hnak he um menma lo he na active, verb tia mer ṭaiṭau it hnak hnualam in tu na per ṭiau he na. Ciami it hnak a na per le kho hiang cingkim hmuah hrangah it hnak zemtu, hmuifu zemtu ah kin cang ṭiau de ti he hmu tu i sing. Ciaman hetengah Sam 119 siar hnak 12 hnak ah tu, aw Bawipa na dan pawl he i zirh tu, zir hiam hnak thinlung, dante ling hiam am am hnak cia fang lek ah nun thianghlim hnak kawi he na. Jeim a lianpui 1 a cik niu 21 ah, borhhlawh hnak hmuahhmuah te, sualral hnak a khat liammi nin nun hlun te tu lon tu sek i, nin rauthla autu kamsuak thu tu nunnem hnak thawn cothlang tu i tiin hmu i sing. Ciamana zei kin kul i ti fangah Pathian thu he a zir rori kin kul. Nisiar ciangrau hla ah, cen Baibal ah, cen songen hnak ah, it hnak ah. Ciamana maw? Baibal phan niu a sik lo, cen zei lungput a rel ing ti khai phan tang niu a sit si hmaisa lo ah tu he pulpit he luah lo pha sawn kin hrangah camsiat hnak he na a lau kul ngai mi. Ina pui ca phan niu a zir a cia ciangrau hla khai ciang ngai he fang khat i ti ciang ngai a kin hmuh hnuah tu ral pha ngai a rel pha. Thup pha lo le thiau. James a lianpui 3-nak ah, James a lianpui 3, a siarnak 1 ah, u le naute, zirhtu pawl in thukhannak rauhsiava ngai sawn cotu ti lingin ninma lakah mi tampui khiah zirhtu i hiam ma ih, tiin kin rel i. Ciamanah kin concept hemi, kin moral, kin nuntu ziazate, kin sangteknak minung pakhat maw, pahnih maw, zei maw kin ti hiam man maw, kin do hiam man maw, he pulpit luah timi tu Pathian hmaiah ning dul kul ngai thehna. Ciamanah hmaisa zei kin kul i tivang zirtu i, lingtumtu i, Pathian ziate, dante, a daihnakte, kin sunghnakte he ling hmaisatu i ti he, he Sam 119 siarhnak 12-hnak ah kin rel i, pacen 13-hnak niu ah sik hria sing khaw net a ber ah. Cemi tu zei ti fangah, na rel suakmi cin le dante hmuahhmuah khiah i hmur in thantu ing. Cami zir ngah hnuah fangtu zei kawi ti fangah thanhnak kawi. Zeiman maw kin songah Pathian thu um hang, kamsuak thu um man, cami kamsuak thu tu dap niu a um ben lo hang a cia phuang rori he na. Tunia Pathian thu kin phuang ben lo, Pathian thu rel zak kin thi ṭiau timi khai a hmaanmi i lo i. Zeiman ti fangah kin song ai ummi tu phorh de i sing. Jesuh Khrih in Luk a lianpui 6 a cik niu 45 ah, mipha in a thinlung songah thlawn thilpha khawlmi suah de i, mipha lo in a thinlung songah thlawn thilpha lo a khawlmi suah de i, zeiman ti fangin a thinlung songah a luangliammi tu a ka in pong suak de i, ciamanah kin thinlung song ai ummi hehna kin ka in a suak ṭiau de. Ciamanah than ti fangah kin songah Pathian thu um le khaw, ciami he than ben de sing. Hrekkhat tein Lai siar a cia Lai kin daih ngaimi um le khaw, ciami tu zei sing. Aw, hemi Laibu a pha dan tiin praise than de sing. Kai khai he i fate rual ni niu Mirang pon siar thiam te cauk sum hmang ding. A thazaang i ngah ze fangin he niu siartu ve tiin zei than ding. I nunhnak ah ummi. Catiang pa in lan siautu in tu zei a hrangah zei than ve dei ti fangah, aw, kin khua pha dan, dawp hmun um, platform pha niu a kin bawnsah, a ka sa kuin pha ngai kin bawnsah tiin a ka sa tama ten tu amah tein a anghnak he than ve dei. Catiang pa in bawhlung sirh uatana te tu seh. Maw, bawhlung sirh kan nei khai he hau dun bai ngai na maw? Masa nia ah i khualtlawng hlan ah mohing kha kinai fangah Rebecca pa Manchester City angki sil cia i huatum liau na. Cian ne ah Manchester City te rauh ze ne cia Man U te tu sung ze hang tu. Cia fang cia ani angki lo sil ṭhiang cia. He pa tu i ti hrim maw ti bai ngai. I rel hiam mi tu zei ti fangah kin ma kan mi, kin ma daih mi, bawhlung sirh taman khai zei, Ronaldo a tlok hang, a cak dan ti, Messi ti, zei, kin ma daih hnak tu kin kan ai ai a tam dan, tun Lallian Sangte khai sermon ruai sing lai Messi thu. I lo le, Relian khai Ronaldo thu sermon ruai sing lai, nazi 10 sermon ben ai hetengin. Ling sekai, a suak hmun khua tiang ling sekai. A kawl dan, a mawi dan te, a vek se, a ti sik ling sekai. U le naute cemi i rel hiam mi tu zei ti fangah, kin nunhnak a kam suak thu phaniu a zira cia, ciang filik rua ling le sing kho tu phuang thil i sing. Kin Pathian hming thangphat um tu seh. Ala, amen, mitmu sung. Kin bai hlah hang e. Catiang pa motor, college thu, politic thu i tu seh, thuanthu thu i tu seh, papar thu te kha i tu seh. A ling ciang a zir ngaingai ten tu ciang ngai a, amah te hrang a i lo hang a, a ihnak bang rori in zir, phuang thiam hnak. Catiang a tuna kin nunhnak ah Pathian thu Bible he um selai phuang kin hiam rori tu he na. Tunia phuang kin hiam lo. He thil pakhat niu, caan pakhat niu, Bible luat pakhat niu siartu rin he kin ti ben lo mi ti mi he ruat kin kul ngai na, kin nunhnak ah Pathian thu a um lo dan, zakthi kin kul dan, ti zong in maw, a nem niu in rel dun a sing. Ciamanin, hemi kamsuak thu thantu ah tu phan niu rori a zir kin kul i ti he hmutu sing. Tunia thu i relmi niu tu pahnih le ngaw niang. Pakhat hnak tu phan niu in zir a sing Pathian thu. Ni siar a sun a zan in siar a sing, siar lek lo a sing, siar bet bau a sing, siar a mama sing, daih a mama sing. Cia Bible siar lo in tu pulpit khai kai bik pha lo, saw ngen lo in khai mah le mah he camsiat phurh dun men ma. Cia mi i tu lo hnak Pathian le kin than ruai, kin phuang ruai mana. Cia mi rori Pathian daih hnak hmuifuang a kin feh thil tuah tu. Sermon vai khat tuah a tlawm ber vai nga tu saw ngen tu khuk cai cinin. Cia mi tu advice na pe. Pathian crusade pakhat na bawn tu maw, i lo le pum na pe dun tuah tu a tlawm ber thla thum song rong ul tu. Cia mi lo hrimhrim in hemi hngalsak a, rawhnak maw, anghnak a, he Bible he fehpui pha lo. Pathian thu i man a thianghlim mi i man a lau kul ngai. I na pui cia phan niu a zir le sing kho. U le naute, rong ul khai he zir a sing. Zarh khat a vai khat tel maw, hlau le ben lo le sing, zarh hnih a vai khat tel maw ul a sing. He evangelist i feh tu ngangai fang ciang rau hlah i sok a tum hrim khai i lo. Thaifak ei lo in thla ruk song um nang kho. Zan lam nazi 5 ngan hua fang har tu har ngai. I na pui ca i feh hlan i kho maw, i feh hlan ah Bawipa zei i ruai hiam i si, zei i si, zei man he tiah um hliah thlau ing, zei khai ling hlang tin, song en hnak thawn thla ruk song Pathian in ling i. Cia mi thla ruk hnuah ah crusade i sawm a cia Michigan ah, cia tia, cia hnuah tu, cia tia Midland tiang a thleng zian zo, tunah pastor. Hngalsak in Bible he aw lau kul ngai. Song en hnak thawn, Pathian kihzah hnak thawn, a rel hiam mi tang zei tia zir a sing. Cen pahnih hnak ah cia mi tu than a sing. Kin nun hnak ah cia mi um peuhpeuh le kho. Pathian a kin khawl ruai men ma, siangpa maw. Kin hmang rori, kin song ah Pathian thu nung ngaingai um le kho. Amah a nung ruai tu ciang rau hlan kin hmang ngaingai. Hallelujah. Cia mi he na kho Pathian mi hman ngaingai le. Kawhhran nung thianghlim a feh dan ngaingai tu. Cia lo a kin ang hnak, kin ron hnak, kin mamhun hnak dung sau a, heti dung a, um ṭeiṭo le sing kho cia mi ah tu Pathian ang hnak um bul lo i kho it hnak te, BCCM te, cia mi ah ang hnak um lo i kho. Vaikhat lam ah hermeneutic nin zir lai ah nin zir awng hnak hi lai awi sin. Titanic he zeiman a bal awng saki. Vur tawt niu, vur tlang, tipui thuanthum ah mangrin lo ah a tawk man ah Titanic he hnawm ber i. An hawm thil tu lo rori a engineer te a ṭuanmi. A bawntu pan tang cu Pathian rori rin he ti song ah pil selai, pil ben tu lo i ti rori a uar ze a chim huan na. Zeiman a bal ber i ti fang a vur tlang i, cia mi vur tlang te he zeiman a catluk a khau i, long lian puipui in ṭaih selai vur men ma tu tia zam ber selai mawi na pui zeiman a catluk a ding ben i ti fang a u le naute kin hmu lo tipi thuanthum khia au cian pin tipi thuanthum a tone ah a ham a lo ṭo hnak he a kum a thawng in i, a kum in a thawng a um fang in dak lo, cia mi he ti cak le kho cia he lan khai um lai, siatsuah khai tuah lai na pui cia, cia teng hmun thotho in pem le thiau, pem le thiau cia sah sah cia a kum a za, a za, a thawng, a thawng cia ti vum ah a tawt, a dak hnuah fang in tu a khau ze hang. U le naute, cia mi tu sangtu te nun rori hmu lo lam ah Pathian kamsuak thu thawn a khau ngai mi hmu lo lam ah mah khan song niu ah song en hnak in maw, Bible siar hnak in maw, mitthli in maw, Pathian it peuhpeuh hnak in maw, rauhlapa it peuhpeuh hnak in maw, kawhhran it peuhpeuh hnak in maw, hiang cingkim it peuhpeuh hnak in maw, mi deihsa peuhpeuh hnak in maw, a phum dun he teng ah mi hmu lo a tam ngai foundation a bawn hnuah fang ah a tawt mi ah hemi Sam 119 Pathian thu he khawl, Pathian thu he si, Pathian thu he zir, Pathian thu he than, cia mi le kho, cia mi ah tu Pathian hmuifu um tengteng i, cia mi tu bawn tu lo i sing tu nia. Kin bawn thil tu hnak first step tu zei, in tlung ngiar ngau cia Bible he kau tu siar tu hang. Song en tu hang. Oi peu hang ti tu hang. Nangmah niu in Bible he study tu sermon lek he ngai mah. Nin rel deng kai i sa i hrang ah tu sermon he a sin 10, 11 lam um tu i. Zeihman ti fangah Bible siar a ur ze, songen a ur ze, cia hnuah commentary te um lai, cia hnuah laibu phapha siar hiam um lai, cia mi hnuah kin nunhnak ah a ummi te ruat caan, a ngaihtuah caan te um lai, cia mi hnuah sermon tu lo thil lo a man ze fangah kei salon tu Bible tlawng kai cia lai ngan kul um lai, lai si kul um lai, ciang hnuah man fangah tunkum salon tu sermon he a panin a bo tiang i ngaimi he a tlawm ngai tu i tlawm a um lo rin um lo mahna. Cati tlukin sermon ngai lo ing zeihman ti fang Bible a ur ze, Bible ur hnak coben tu hmuifu Pathian in nin pe tu ve seh. Cami tu a ur ber a pha ber i sual thil lo hnak hai. Ca tiang, sermon tiang tu minung idea, minung ai yang maw niu, a yawng su bet fang salon tu a rim ngai hang he na. Ngai tlak lo. Ina pui ca Bible tu yang in khai a yawng su thil lo. Pathian kam suak thu amah kel, a khau ngiau, a pha ngiau, mi nun thleng ngiau, cak ngiau i, cami a kin nun he foundation hmadu na sing. Cami a kin tawn hnuah fang leka Pathian thu khai than a sing. Thuthang pha kin relmi kin vek sen vumah Bawipa in thluasuahnak kin pe sa tu hram seh.